Tulungan ng bagsakan sarong dating drug surrenderikan madakop sa pigkondusir na PNP bypass operation sa barangay Poblasyong Ginubatan Albay alas 8 nin aga kasudma. Pigbisto na aresto na sarong 43 anyos na lalaki, construction worker, asin residente Campurok 2 barangay Poblasyon parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Armando Revalle, tagapagtaram kang Ginubatan Municipal Police Station, duwang aldaw manindang pigbantayan ang hirukan sospek na sarong street level individual. Nakuha sa posisyong kan sospek ang 11 pidasong pakete ni shabu na may gabat na 15 gramo asin nagkakantidad ng 102,000 pesos. Sa mga drug surrendery, yung mga dating gumamit at ngayon nag-surrender na, sana po patuloy na ituloy lang nila ang kanilang pagbabago. Kasi ang pag-surrender ng isang dating gumagamit ng illegal na droga ay hindi po yung pasis para i-subject po sila sa police operation. Naaresto man ang sospek sa pakikipagtabangan kan mga residente sa lugar. Dugang pa kan tagapagtaram, dakulang tabang ang pagkakaaresto kan sospek sa kampanya ninda kontra droga sa Banwaan. Sana po huwag sila magsawa sa pagbibigay ng impormasyon. Tulungan nila ang kapulisan para masugpo. Kung hindi man, mabawasan yung paglaganap ng illegal na droga dito sa pamayanan. Sa presente, nasa kustudiya na kang Ginubatan Municipal Police Station ang sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.